Ég var að minna það að ég og Lalli voru hérna. Ég held að það verið hér. Ég var nóg að tún. Það verið í þessu húsnæði hérna. Og komum við hérna að vinna. Það pizza 67 held ég hérna á hotnum. Þessi gula húsi það kannski. Það fórum að borða það í hálfinu alltaf ekki. Eða það nokkrum. Og svo lendi við í svaka slagsmáli minna eins og nýja. Þá voru við með henni Ástu Olsen og minna eins og hana. Guð Siggi og allir, Annel og Reynir og Greif. Siggi maður kannski Óli. Óli litli og Óli. Já, ég geta að slagsmálinn hafi bara verið nákvæmlega hér. Siggi var kærður og fyrir aða gaura sem reyðist á hann og hann náði gaurinn niður og eitthvað hendur hann af bíl og þá var Siggi kærður og þá var hann með þess að fara í skýrslíkt og eitthvað eða Siggi en svo var sálögga, löggan sá það alveg að það var aðeins að lögga að fengi hendur gaurinn á bílinn og samt hann Siggi var hann að fara í skýrslíkt og eitthvað út af þessu og hérna átti að fara að rauka hann fyrir þetta sko. Hann slappaði við að borga það. Svo fór ég það hérna að við. Það hafði svo mörg í að sigri þetta og mjög fyrir sem Siggi maður líka það. Ég ætlaði hann fengið okkur kúlir. Nei, jú, ó, hvað sagði hann? Og við fengum okkur kúlur og já það var bara gaman og en annars finnst mér kúlur vera bara maður veit ekki hvað maður að fá þá og maður sækist eftir áhrifum sem maður verður til af Emmi sem líklega besta geðlíf í heiminn og veist það og veist það, mér finnst það bara eitthvað eftir að lesa rannsóknir á hana það var alveg óskiljanlegt að þetta hafi verið bannað að nota að því að það læknaði fólk og fólk fyrst ekki lengur á þunglindislífum eða kvíðastillandi lífum lengur eftir að við erum búin að fara á tekja manna á kúta þessu eða eitthvað síðan ekki fólk mikla framfæriðir og var búið að tengjast Það er þetta bara með fólk sem er öll með að tengist öðru fólki eða það er búið að brynja sig svo upp og er búið að brynja börni síðan síðan upp líka allir í einhverju það er alltaf svona grímanni alltaf og það er alltaf einhverjum svona spenna eins og var hjá mér líka svo þegar ég fótti Kristján og ég var alltaf búin að ég var alltaf tilbúin með sögur við því sem kom fyrir ég var alltaf í vörn gagnvart í og það var ekki finnir ég bara ákveða að segja bara alveg samlíkan og taka bara alltaf ábyrða á þessu og vera bara já, fucking frábær og byggðast afsökunar og hætta að færa þetta fyrir sjálfum mér og ég fór að hugsa um vöðana mín á hvernig ég geti látið fylgið hérna vöðu hérna til að slaka á tegja á honum og lærði líka svolítið inn á líkamanum með að vera mér áður og verið nuddi á Kristján hann skipið alltaf fyrir mér hvað hann var að gera hvað að vöðu var í stífur okkur hann var í stífur og líka út að hessu og fór svo til Rúnars lengi en mér varst alveg vant að hjá Rúnar að segja mér svona hvað hann var að gera hann nuddaði mér bara og svo fór ég var hann faglegri á því liti til þegar eitthvað aðra þá fór hann senda myndi bólið, mynda þetta og þetta var alltaf eftir bókinni það var lítið eftir tilfinningunni það var lítið eftir það var rosalega eftir stífinn eftir eitthvað, þú veist bara þú fer í klippingu þá farðu svona þjónust og það svona já, ég segi það ekki Rúnar var nú vel að tala um fylgir og hópa það og Arsenal og
pappa og hvernig hann var í feiði og hérna, þú veist. En hann gaf mér ekki nærði eins mikið og Karl Kristján. Það var bara út af því að Kristján var orðinn svo blautur og hann ekki að Sigríður fóru til eins og hann var eitthvað að reyna að fá hann til að fara úr buxunum og ég bara svona mér fannst þetta að vera svolítið perralegt sko að því að hún var ekki dreipin það og það var engin ástæða fyrir hann að fara úr buxunum og þetta var mjög úsmekli, þú veist ég spáði í því bara hvað hann var náttúrulega bara í glasi og svona kannski bara kalla á hjálp með því að segja þetta og bara svona kannski ég voru ekki margir að segja eitthvað við hann því að hann var sleipur í kjáttunum og hélt fólki svona var bara búið mikið heima og sendi aðra út í ríki eða kaupa síðan er ég eða þú veist ég mani ég fór nokkuð svona í ríki fyrir hann kefti þá tvær flöskur einhver sterku og einhverja bjóra og hérna ég veit ekki hvað marg mikið af börnum hefur séð foreldra sína rífast undir áhrifum áfengis ógeðslega bitur og hérna köld við hvort annað þannig að þjáðu sínum við börnum hvað við erum færum að gera okkar ástum undir áhrifum áfengis og ég held að Ísland sé kannski fyrir utan England eða Bretland og en ég er ekki að sjá þegar ég fer erlendis þá er ég ekki að sjá fólk verða svona fullt og það nýtir þess að borða það eins og við vorum í sveitaþorpum og vorum í hátíð og ég bara að þetta er eitthvað brandi það var 2200 kallar mann og það var með víni, það var ostar og það voru andabryggur, eitt að ræða andabryggur, ekki æsabryggur eða andabryggur eða og svona sæt kartöflu mús og það var bara alveg fullt af alls konar sem bara úr sveitinni, hér eða eftir úr nágrenninu og þeir skiptust svona á milli sín að rækta þetta og það er þó Íslandi ég var að stakka góðu sínkrýttan í Skagli eða væri bara ég þessi jörð hérna hún er enda best fyrir sauðfjárræktur eða þú veist og ég er bara byggt hérna reisahús sem allar rottundar geta verið inn og veitir það og það er þetta nýta þetta í eitthvað annað á sumrin ef allir bændinir myndu taka sér saman í Skagli gera þetta saman ég er því í nefninni og hún er með þau undir macho við erum með svo mikla minni með þau gett og það er veist eignan ég það var einhvern veginn því að ég verið að passa mig svolítið á því að ég verið að segja og ég verið að tala um eitthvað sem við erum að gera í aðra mánu þegar ég byrja ég og
kallmennum bara niður á þeir eru bara hundar ég lítið það nút fyrir mér og ég fyrst um aldrei vera lít sérstaklega hann og ekki Gunnar einhverjum svona og oft ég rækst oft á hann en lágu sjúkunni Ég segi þegar þú deyrir kallið, ég sé þess, skrifaði bara einn á dyrunum.